Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na yom, xws li tias kuv yuav coj peb mus saib tus hluas nkauj ntawm no na yom. Ib tug hluas nkauj ntxim li mas zoo nkauj kawg li sub na yom. Ib ob peb. Nyob rau tus muam, thov nug me me puas tau? Puas tau? Lub npe hu cas? Lub npe hu Tswb no. Tswb no, xeem hab cas? Xeem Ham. Muaj pes tsawg xyoo ne yom? 15 xyoo los? Zoo siab. Nyob rau qhov twg ne yom? Hav Yoov yom. Nyob tom ko yom. Zoo siab. Tuaj saib kev lom zem hnub no ntawm no puas zoo siab thiab? Puas muaj txoj kev lom zem tias nrhiav tus hlub los yog muaj tus hlub na? Tsis tau muaj yom. Yog li lwm hnub thov npawb xov tooj, lwm hnub muaj cov phooj ywg lawv xav hu nrog koj tham puas tau? Tau los? Dom tus npawb xov tooj rau kuv yom. Hnov qab lawm. Li tsis ua cas mas yom. Lub Facebook hu li cas? Hab Thim Tsu no los? Hab Thim Tswb, zoo siab yam li na. Ua tsaug na.